Jiribam district asi mahosana asaba bangai chingsang amadi jiri turel na question ba lamdam amani lamdam asida nga jokpu sinpham ama oina lawmi singna paikhat pada mai pakpa lamdam ama oigani haina akhang ahi singna phongdoknari loinana district asida nga jokna bagi damak fishery marang kaina lei adubu sinpham asida mai pakpa chathok leina nga puthokpa ngamba ngami masingdi yamna li Jiribam district asida hauzik khara marang kaina phangliba nga makhal singi manungda rau katla Mirgal, Kanla, Cup Makal Khara, Haibadi, Golden Cup, Common Cup, Silver Cup, Lunana, Atay nga macha makal khara panbayay. Atay miyamna mahawlina chanariba hilsa mayamna ilisa haina khangnaba nga sareng amadi porom na chingba nga makhal singdi jumthang nariba asam lomdagi pusilakpani. Masimakna district asigi setmilenda khara sokhanbagi maram amasu oihalli. Nga jokpu karam na mai pakpa sinpham ama oina ngami singna paikhatpa yagadagi habagi matangda Jiribam district asigi district fishery officer oina thawpuriba Moirangthem Manikchan singna asumna phongdorakhi Jiribam district ase fishery sector gi oina yengba matamda mafam asida ngagi farm tawduna senthok lambi oiba migi masing yamdi adubu fishery farm di marang kaina lejaba district amadi oiri tawbatabu mafam asida hanadagi hainaraglaba sinpham Haibadi, rubber, kwa yubina chingba thabagi sinphamdana hena pungning changbagum tawri nga yokpada ka hena thawa yausandaba manba thawong amasu uri masigi maramdi socio economic phibam sisu amani pumnamakse kongnabagi namak fish farmer singna technical knowledge hena leinaba department ka tanaduna matam gi paikhalakpa scheme kaya khangminnaba darkar oibaga loinana short term training pangthokpada saruk yabiduna nga yokpagi gyan loksing laiminaba tangai phadi Jiribam district yamna saba lamdam am oibana nga yokpada thoidona khudong saba mafam amani nga na ayingba mafamdagi asaba mafamna hena pami amasung leina tinadagi nga tokpa sungami ayingba mafamda nga na leibada masa sontharai chen chungduna sanabgi chang hantarai masina maram oirga sabagi chang so hantarai maram achina nga chawbui chang thinthali adubu pumnamakse Jiribam district asidadi Manipur ki jaga khuding maka yengnarubada sabgi chang wangba water resource fazan leiba maramna nga gi farm tawduna nga gi puthokpada khwaidagi khudong chaba mafam amani hajaningi Jiribam district ngayok farm matik chan lei adubu nga gi puthokpagi chang nembagum tawri apikpa district oibana market ki awaba thengadaba sunate yumno nadiba asam silchar gi tainafam oibana makhoromdagi nga marang kaina pusilakpa sinasu achaubu maram amani Hojik aikoi mangda taribadi achauba amasung apikpa pukri khudingmak nga macha marang kaina thadabiduna achauba senthok lambi ama oinaba honabase tangai phadaba amani masida fishery department ki maikaidagi darkar leba khudingmak tanaminaduna nga yokpada mai paglaba district ama oinaba punnu honaminarsi district asida leiriba nga jokpu sinpham ama oina paikhatpa pamba ngami singna ahanbada jokadoriba ngagi machagi chara khanbasi yamna maruk oi mama masa pharabadi Machasu masa phai hainabagum ngami singna afaba matik chaba mamagi nga macha sing nga jonamagi damak khanba darkar oi mapandagi haibadi jumthang nariba asamgi kasar hailakandi amadi karimganj district singdagi pusilakliba nga macha sing asibu thadadringagi mamangda masak maming khangba ngagi farm singdagi puthorakpa ngagi chara sing thadaba mathau tai haina expansion na phongdokli anisubada nga jokliba fishery sing asigi leibaki bangun amadi isingi oiriba pH ki value su ngami singna tangai phadana khangba mathau tai amasung matau karamna nga jokliba pukri adugi soil amadi pH value maintain tawgadage haibadu mamutana khanghanba mathau tai haijaningi Amaramda district asigi ngagi farm singda nga macha sing asibu sang naina machinjak pijabagi chanabi amadi hainabi leitabasinasu nga chawdabagi amadi marang kaina puthokpa ngamdabagi maram amusu heli maramaduna department gi maikaidagi matam gi oina piriba senthang sing asibu ngami singna niyom chumna sijinabagi hainabi thamnaba akanba thabak paikhatpa mathau tai amadi matik chaba miyoi singtabu beneficiary khanbagi chanabi hawdapagi tangai phadaba lei loinana paddy field cum pisciculture district asida pakhananabagi damak irrigation system hana phagal hanba mathau tai maramdi Jiribam da kumgi nonggi makha ponna laupan bagi chanabi leibana karigumba kumgi nong asina matik chana chudrabadi lawpham khudingmak ising kangkhiba yabagi akiba lei maram aduna mipung khudingmakna chapmanaba thodang lawminaduna district asidagi puthok chaba ngana chaba konaba mipan tangdaba district ama ohenaba honabagi matam yore haijaningi